Syifa, orang Indonesia kalau nak pergi Jepun tak payah visa kan? Sebab aku baca dekat Google, orang Indonesia free visa kalau ke Jepun. Enggak lah kalau yang free visa. Juga ada 180 lebih negara lah. Memang lo kalian bully aku. Ramai orang tak tahu. Korang pernah nampak logo ni kan? Dekat pasport-pasport. And Malaysia adalah negara yang Oh hai, oh halo, hai teman-teman. Apa kabar kalian hari ini? Berjumpa kembali bersama Sari. Sari doakan dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan ya. Sari doakan juga apapun yang kalian lakukan semoga dipermudahkan. Amin. Oke teman-teman, nah sekarang ini kan sudah mau hujung tahun kan, juga sudah mau cuti sekolah, ramai orang yang mau jalan-jalan ya, travel di dalam negara ataupun yang mau keluar negara ya. Pasti setiap orang itu punya cita-cita mau ke negara mana. Kalau contohnya Sari teringin pergi ke Jepang. Wah, mesti best ya, apalagi musim-musim salji macam tuh. Teman-teman, kalau macam Sari sama suami kan beda negara kan. Kalau orang Malaysia itu banyak negara yang boleh pergi langsung, beli tiket saja tanpa harus apply visa. Nah, sedangkan saya pemegang paspor Indonesia tak segampang itu ku mencari. Tak segampang itu ya, tak semudah itu ya, kena apply visa. Itu pun tunggu di approve dulu. Baru boleh berangkat ya. Kalau reject ya terpaksa gigit jari gitu ya. Oke teman-teman, nah kita akan reaksikan beberapa keuntungan ya kalian pemegang paspor Malaysia. Kalian teman-teman yang menonton video ini, negara mana yang paling teringin kalian travel? Oke, sila komen dan langsung kita tonton videonya. Cium. Syifa, orang Indonesia kalau nak pergi Jepun tak payah visa kan? Sebab aku baca dekat Google, orang Indonesia free visa kalau ke Jepun. Enggak lah kalau yang free visa itu cuman buat pemegang paspor. Kalau paspor biasa kayak aku itu tetap harus apply visa juga. Kan aku udah pernah bilang. Iya ke dah pernah cakap? Aku lupa lah dah pernah cakap Bukan Jepun je Syifa, kita orang free visa. Eropah pun sama. Just book and terus pergi. Yui, bukan Europe je lah. Kau nak aku listkan satu-satu ke? Ada 180 lebih negara lah. Memang lo kalian bully aku. Maju. Merajuk dia. Fun fact, I'm sure ramai orang tak tahu. Korang pernah nampak logo ni kan? Dekat pasport-pasport. And Malaysia adalah negara yang pertama menggunakan biometric passport pada 1998. Dalam banyak-banyak negara Malaysia menjadi orang pertama menggunakannya. Benda ni adalah benda yang kita sangat-sangat proud of, kerana ianya dapat menjimatkan banyak masa kita orang. Bayangkan, tanpa adanya biometric chip ni, kita kena beratur dekat immigration, menjumpa orang tu, tanya soalan macam-macam, lepas tu kena chop, baru boleh lepas. Sekarang ni tak perlu, kita just scan kita punya passport and then ambil gambar, dah settle. And we all should proud that sebagai seorang rakyat Malaysia, we should proud of it. The passport now that I'm holding is one of the world's strongest passport. In the year 2024, it is ranked 12th in the world, and we can travel to 183 countries without visa. Wow. I started to know about this when I 183 studied negara overseas. ya. I studied in China when I met some of the friends from other countries, especially Thailand, Indonesia, or some other countries. And they told me that having a strong passport means a lot to them, because they told me that it's a hassle to apply visa and so on. So I was like, oh, I don't need visa to go Europe. I don't need visa to go Turkey. I don't need visa to go Kazakhstan. And now in 2024, we don't need visa to go China either. So I was thinking like, oh, it's very easy for us. A lot of people doesn't know that if you need visa to travel to other country, you have to go through a lot of procedures to apply online and so on. And some even need interview in case you need a visa from US. From Malaysian passport, he also mentions that you can use this passport for all the country except Israel. Because Yes. Malaysia doesn't recognize Israel. So our passport are not allowed to be used to enter Israel. So for now, I should be very grateful. At least I have a passport that can go to a lot of countries without visa. What do you think about Malaysian passport and the strength of the passport? So please leave a comment down below. Saya nampak gambar ini kat internet di mana dia tunjuk ada bendera Malaysia di immigration di salah satu
airport Oh. di Amsterdam, Holland. Oke, kita tengok ya, ada Malaysia. Itu. Yang sebelah itu Malaysia ke Indonesia ke Singapura. Macam kita zoom. Oh, itu nampaknya Singapura ya. Oh, Indonesia tak ada ke? Maksudnya, kalau korang pemegang pasport Malaysia, korang boleh pakai e-gate saja. Okey, korang nampak kan? Bendera sini, okey, bukan semua negara ada privilege macam ni boleh pakai e-gate. Saya pun nampak ada satu artikel ini di mana ada komen dari warga Indonesia, jiran kita, memberitahu kita bahawa dia dalam post dia kata memang best nak jadi orang Malaysia sebab kita ada pasport yang sangat-sangat kuat. Ditulisnya ini adalah orang Indonesia ya. Enaknya jadi warga Malaysia. Paspor mahal beneran. Bisa dipakai kemana-mana. Nggak bisa, nggak pakai visa. Nggak kayak kita. Menyedihkan ya. Orang Malaysia sebab kita ada pasport yang sangat-sangat kuat di mana kita tak perlu visa ke banyak negara. What's up guys, hari ni saya dah share sikit dah tentang apa yang saya faham tentang pasport Malaysia. Korang tahu tak pasport Malaysia adalah salah satu pasport yang terkuat di dunia. Okay, bukan sahaja di Asia. So korang nampak kan, korang boleh check Henry and Partners, pasport ranking di Malaysia ni memang sangat-sangat kuat. Dalam video lama ini sangat lama lah. Okay, saya buat video dalam bahasa English. Saya pernah terangkan kenapa pasport Malaysia ni sangat-sangat kuat. Dan saya tak pernah rasa pasport saya kuat sampai saya pergi ke luar negara untuk melanjutkan pelatihan saya dan kerja di Singapura. Okey, itu memang satu kelebihan ataupun kita kena rasa bersyukur kenapa pasport kita kuat. Kenapa? Sebab kita tak perlu membasarkan masa untuk memohon visa. Kalau korang nak memohon visa kan, korang kena ambil masa dan yang paling penting sekali ini harga dia pun tak murah. So ini bukan senang ya. Dan kalau kita punya visa, kita punya pasport tak perlu visa, ini kan memang dah sangat-sangat untung. Okay, saya pergi Germany, saya pergi airport di Munich. Okay, saya pun terkejut. Okay, saya orang Malaysia, saya masuk ke, saya tak perlu tunjuk sebarang borang ataupun application form kepada officer sana. Maksudnya negara kita memang diiktiraf oleh banyak negara. Kita ni memang ada rakyat yang bertanggungjawab. Okay, so ini memang tanggungjawab kita untuk memastikan kita kena behave ataupun bersikap sopan dan ramah apabila kita melancong ke luar negara. Itu adalah tanggungjawab kita sebagai orang Malaysia. Apa pandangan tentang pasport Malaysia? Sari setuju. Tadi katanya sikap kita juga ke luar negara itu mereka lihat juga. Jadi betul dikatakan tadi kita bersikap sopan ya di luar negara, tidak membuat negara kita itu dipandang sebelah mata ataupun direndahkan ya dengan cara salah satunya ya. Sari lihat kenapa kita paspor Indonesia itu tergolong lemah ya, yang Sari pandang ya. Macam orang Indonesia ke Malaysia itu banyak yang salah guna permit ya, banyak yang kosongan di sini, tujuan melancong tapi bekerja tinggal lebih masa. Nah, ini adalah salah satu puncanya juga ya teman-teman. Paspor kita itu salah satu di antara yang terlemah juga di Asia Tenggara ini. Nah, kelakuan-kelakuan orang-orangnya juga ya, yang di luar negara itu boleh membuat onar juga. Kan banyak cerita itu kan, kalau kalian pernah lihat itu hari dekat Jepun ya, dia putih itu bunga sakura ya, dekat Thailand pernah juga case, dan banyak lagi ya teman-teman. Kita sebagai rakyat ataupun pelancong yang datang ke luar negara harus menjaga sikap kita juga di negara orang. Nah, kita satu orang yang berbuat sedemikian rupa, nanti yang terkena juga negaranya. Dan itulah membuat salah satu paspor kita lemah juga ya teman-teman, karena banyaknya ilegal di luar negara ya. Gimana menurut kalian? Itu adalah salah satunya ya. Banyak lagi sebenarnya faktornya ya. Mungkin kalian ada yang boleh jawab yang faktor selanjutnya, kedua, ketiga, keempat, boleh komen. Kita lanjut. Hanya TKW Hong Kong jam 8 malam masih jos. Asik. Wah, joget ya. Banyaknya.
tegur nanti, mulalah ada yang cakap nanti kau ni penyibuk ya, sibuk dengan urusan orang ya. Kita ni bukan nak sibuk dengan urusan orang, tapi kalau perangai-perangai macam ni ya, TKW di luar negara berperangai seperti ini ya, tak semualah ya, segelintir ya. Ini ya membuat citra negara kita tu buruk di mata dunia ya. Salah satunya. Perangai macam ni cubalah. Tapi banyak yang sokong kalau macam-macam ni ya. Kita tegur nanti, adalah nanti yang cakap kau tu penyibuk ya. Tapi tolonglah, jagalah attitude kita ya sebagai rakyat Indonesia yang bekerja di luar negara ya. Bercuti, berlibur tak salah, tapi tolong jaga adab kita di depan khalayak ramai, apalagi di negara orang ya. Macam-macam ni, buat malu aku rasa tak sesuai lagi lah Oke, nah ini adalah salah satu tanggapan kakak ini ya. Ada pekerja-pekerja Indonesia ya, mungkin mereka ini lagi cuti ya, hari Ahad macam itu. Jadi mereka datang ke kota dan membuat perkumpulan dan membuat macam lese-lesehan macam itulah ya, dan kemudian menghidupkan musik dan berjoget-joget ya. Padahal ini sudah jam 8 malam. Gimana ya? Saya lihatnya, kadang ya teman-teman, orang lihat juga. Apalagi ini kita di depan umum, kita berjoget-joget. Kalau macam sekadar duduk makan saja mungkin boleh diterima. Ini berjoget-joget, wow, jogetannya boleh tahan juga ya. Nanti orang dari negara lain pandang itu teman-teman. Nanti dia cakap, dari negara mana itu? Dari Indonesia. Kan orang pikir kita itu tahulah tahapnya itu seperti apa kan. Nah jadi kalau kita mau dianggap baik, kita juga harus berperilaku dan jaga adab dengan baik juga ya teman-teman. Nah ini adalah salah satunya. Itu hari pernah saya reaksikan tentang TKW Singapura. Nah mereka juga membuat seperti ini. Tapi yang disayangkan, mereka tinggalkan sampah kotoran, dibuang merata-merata tempat. Nah ini yang sangat disayangkan juga ya. Sudah diberikan kalian kebebasan untuk di situ menikmati mungkin cuti kan, 1 minggu 1 kali saja tapi kalian juga membuang sampah sembarangan di mana-mana. Sedangkan di negara-negara mereka ini akan negara maju juga, mereka tidak adalah membuang sampah sembarangan. Ya kan, itu hari pernah saya reaksikan. Sampai orang Indonesia sendiri juga yang tidak seperti itu. Tidak semua saya cakap ya. Mereka menegur teman-teman dia yang lain yang jangan membuat perangai buruk di negara orang, agar kita juga tidak dipandang rendah, tidak dipandang sebelah mata oleh orang-orang daripada negara lain kan. Nanti dikatakan, wah siapa ini ya, orang-orang Indonesia ini suka membuat sampah, suka buat kotor. Padahal bukan semua kita seperti itu kan. Tapi karena segelintir orang, jadi hampir boleh dikatakan boleh kena semuanya. Setitik susu rosak sebelanga. Macam itulah ya. Adalah nasihat daripada Sari juga ya. Kita boleh contohi negara-negara lain. Jadi saudara-saudara kita Indonesia itu kalau mau keluar negara itu senang ya, dipermudahkan. Ini kita juga kalau mau ke negara lain itu harus apply visa lagi, dan mengapply visa pun harus perlu bayar juga kan. Kalau approve oke lagi, kalau reject kena apply lagi ulang, apply lagi kan susah kan. Kita lihat ke negara-negara lain, contohnya Malaysia kan, Singapura juga adalah paspor terkuat di dunia sekarang, Singapura. Wow, hebat sekali. Oke teman-teman, so itu adalah nasihat sedikit ya daripada Sari, ikhlas dari hati saya. Kalau mau diterima, tak terima, terpulang kepada kalian yang mendengarkan. Oke, kita lanjut ke video last ini ya. Cium. Jom aku share punca-punca korang tak boleh keluar negara. Dekat immigration Malaysia je korang dah tak lepas. Yang pertama, pasport. Benda ni pernah berlaku dekat kakak aku masa kita nak pergi Medan. Time dekat immigration Malaysia je dah sangkut. Korang kena make sure pasport korang hidup lebih daripada 6 bulan.
Ya, betul lah, Macam 6 kakak bulan. aku seminggu kurang 6 bulan pun immigration tak lepaskan. Yang kedua, kalau korang ada kes mahkamah ataupun kes polis, kalau macam dulu kes PTPTN, korang boleh cek dekat website immigration ni untuk halangan keluar negara sebelum korang nak pergi ataupun beli tiket nak ke mana-mana. Kadang-kadang kita tak sedar nama kita ada case report ataupun apa-apa. Korang boleh cek contoh macam ni, keputusan saya makan tiada halangan. Masukkan nombor IC korang dekat sini je. Yang nombor 3 pula, kalau nama korang ada bankruptcy ataupun dah berdaftar dengan insolvency, memang dah tak boleh keluar negara weh. Melainkan kau boleh minta surat pelepasan. Tiket korang jangan buat lupa tekan button like. Dan nombor 4 ni paling teruk. Kalau orang nak keluar negara tak boleh. Kau tahu apa benda? Dia nak keluar negara tapi dia tak beli tiket kapal terbang. Macam mana dia nak keluar negara? Apa-apa pun, jom ikut aku travel. Kalau tak, korang akan jadi Israel dekat negara sendiri. Assalamualaikum guys. Hari ni I nak share my experience dealing with masalah pasport rosak. Cerita dia, last week I pergi ke Thailand and something happen. I punya pasport terkena air. I sebenarnya sempat kering kan, cuma I tak sangka bila kita dah sampai border nak masuk Malaysia tu, pegawai dekat sana tak dapat nak read, tak boleh nak scan I punya pasport. So I kena buat baru. Okay, so dalam video ni I akan share dengan korang what to do kalau pasport korang rosak. So technically hari ni I dapat my new passport and this is my pasport lama. I kena immediately buat pasport ni sebab esok I dah nak kena fly pergi tempat lain pula. Korang kena take note, salah satu, okay, sebelum I cerita apa nak kena buat, korang kena tahu yang pasport ni adalah benda kedua paling berharga selepas IC korang. Walaupun korang tak fly, korang jangan tangguh kalau pasport korang rosak. Dia punya proses agak renyah sedikit, tak sama macam cara korang renew pasport. Tak sama macam korang buat pasport baru, tak sama. Sebab ada beberapa borang yang korang kena isi dan juga ada beberapa dokumen yang korang kena kepilkan sekali. Second, pegawai dekat situ akan siasat korang, kenapa pasport korang rosak, macam mana boleh rosak, siapa yang bertanggungjawab untuk kerosakan itu, dan kenapa korang nak apply balik pasport tu dan sebagainya. Dan diorang akan bagi korang satu borang ni yang korang kena isi, dan soalan dia banyak gila yang korang kena jawab. Just untuk bagi korang awareness yang pasport korang ni sangat penting untuk korang jaga. Antara dokumen yang korang kena bawa, salina IC korang kena bawa 2 kopi, biasanya lah. I tak tahu branch lain sama ke tak, tapi I rasa dia standardized lah. Jangan slash, okay, sebab dekat sana diorang akan buat chop tu sendiri. Korang kena photostat bahagian-bahagian yang rosak tu, especially dekat page depan yang ada gambar muka korang tu. Lepas tu bahagian-bahagian yang dah berchop. Macam korang pergi travel dekat luar negara, kan ada bahagian-bahagian yang diorang chop tu kan. Bahagian tu pun korang kena photostat juga. Seterusnya ada beberapa dokumen sokongan yang diperlukan. Contoh macam dia minta alamat yang I tinggal sekarang tak sama dengan alamat ICI. So dia minta tenancy agreement, surat tawaran kerja sebab dia nak tengok kita kerja dekat mana. And ada few dokumen lain yang korang perlu kepilkan sekali. Dia bergantung kepada kes-kes kerosakan. Mungkin ada kes kerosakan tu yang perlu lodge report polis ke. Yang tu korang perlu dapatkan advice daripada pegawai immigration yang korang pergi tu. Dan informasi benda paling ni penting, benda ni ambil masa 5 hari bekerja untuk proses. Yang kedua, denda. Of course lah, kau dah rosakkan harta benda ada denda negara, ya. kan. Kira ni walaupun ni harta benda kita, tapi ni pun aset penting negara. So korang kena denda. Okay, kalau renew ataupun buat pasport baru biasanya kena 200. Yang ni dia kira charge untuk diorang buat baru dan juga denda. So total 400. Okay, buat baru RM200, denda So jangan rosak ya. Jadi totalnya RM400 total damage. Dan lepas Kena biasanya lepas hati-hati. korang dapat pasport tu, korang akan dapat surat amaran. Wah, dah. Matilah nak, aku dah ada surat amaran. Jadi pesanan khidmat masyarakat, tolong jaga pasport korang baik-baik. Terakhir tadi itu untuk sebagai informasi saja ya. Mana tahu teman-teman Malaysia mau keluar negara, tapi cek dulu paspor kalian itu. Yang pertama tadi dikatakan abang itu tentang 6 bulan jangan sampai mati dulu paspornya ya. Nanti tak boleh travel. Itu Indonesia pun sama juga teman-teman. Itu hari ya, pernah juga waktu Dedi saya pun macam itu juga. Dia paspor Malaysia kan. Nah dia itu berapa ya, 5 bulan saja, 5 bulan lepas tu mati. Tapi ya tidak boleh bertolak. Kita itu hari mau jalan-jalan pergi Batam ya. Yang bestnya kalau di Malaysia ini buat paspor itu
renew paspor itu sekejap saja. Itu nasib baik saja teman-teman. Kita kalau mau pergi kemana-mana itu paling kurang lebih 3-4 jam sudah sampai di sana. Sudah di sana, sudah lega lah hati kan. Boleh makan-makan dulu. Tapi mau kita cek, wah baru sadar itu sudah habis 5 bulan. Tapi ada masa lagi kan. Terus cepat-cepat pergi immigration, renew balik sekejap kan. Kalau Malaysian pengurusan itu sangat sigap cepat, 30 menit sampai 1 jam pun sudah settle itu. Apalagi kalau hari biasa tak ramai sangat orang kan. Jadi boleh cepat lah ya teman-teman. Nah gitu, jangan hati-hati kalau kalian mau keluar negara, pastikan cek dulu. Dan tadi juga dikatakannya jangan sampai rosak ya. Sedikit saja rosaknya sudah nanti akan kacau lah daripada immigration ya teman-teman. Oke, so ini adalah hanya sekedar informasi. Nah buat kita juga kalau kita keluar negara musim liburan ini banyak orang ya jalan-jalan keluar negara. Wow, kalau kalian dikasih satu pilihan negara mana yang paling suka kalian ataupun teringin kalian datangi, boleh kasih komentarnya beserta alasannya. Sari pingin sangat ke Jepun ya. Semoga ada rezeki ya teman-teman, ada waktunya juga. Oke, so segitu aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you on my next video with me, Sari. Bye.